лун. Эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Алёна Терентьева да талун гӧсьт — тайӧ журналист Ирина Терентьева. Бур лун. Бур лун. Зэв ыджыд аттьӧ, мый локтін миян студияӧ. Аттьӧ, мый корланныд. Тайӧ выльмӧдӧм студияын медводдзаысь на ӧні пукала. И абу медбӧръяысь. Ира, ме тэнӧ медводз кӧсъя чолӧмавны тэнад ыджыд вермӧмӧн, неважӧн тэныд сетісны, тайӧ миян пу пӧлӧс пызан вылын, верман петкӧдлыны, да, телевизор видзӧдысьяслы. Тэ аслад уджъёрткӧд босьтін ыджыд конкурсын «СМИротворец», тайӧ, колӧ шуны, ставроссияса конкурс журналистъяслы. Сэні и региональнӧй, и федеральнӧй СМИ сэтчӧ пырӧдчӧ. Ті босьтінныд печатнӧй изданияс костын коймӧд места, «Регион» журнал тайӧ босьтіс, а тэнад сэні петіс статья. Ставыс тадз. Да, зэв бур статья, ме сійӧс лыдди, зэв интереснӧй, та йылысь ми тшӧтш сёрнитам. Талун эфир вылӧ локтӧдз, да, тайӧ интереснӧй тор артмӧ, уджъёртъяскӧд тшӧтш жӧ нюмъялін та вылын, мый коми кывъя «Йӧлӧгаысь» редактор локтіс висьтавны роч кывъя «Регион» журнал йылысь. Но ми ог журнал йылысь, ми тэ йывсьыд кутам сёрнитны. Ну, позьӧ и сідз. Да. Медводз ме кӧсъя телевизор видзӧдысьяслы казьтыштны, ми веськыд эфирын сёрнитам Иракӧд, и миян сёрниӧ позьӧ пырӧдчыны, гашкӧ, эмӧсь юалӧмъяс, комментарийяс, и нӧшта ме казьтышта, мый медся зіль видзӧдысьлы, коді миян гижас медуна комментарий, ми козьналам во помын, регыд нин, да, декабрь помын, ми козьналам со татшӧм мича толстовка, кӧні серпасалӧма миян Коми Республикалӧн картаыс и миян передачалӧн нимыс. Но, Ира, бергӧдчам миян сёрни дорӧ, да? Статьяыс тэнад шусьӧ «Черинянь да кулебака». Кулебака, кодъяс тадзи Изьва районын. Да, Изьва районын, изьвасаяс шуӧны чериняньсӧ. Миян черинянь кылыс абу. Абу. Да. Кулебака, роч кыв, сійӧ. Кор ме лыдди статьясӧ, ме думышті, гашкӧ, мӧдарӧ, гашкӧ, роч кывас кулебакаыс локтіс комисьыс. Но тані эм, да, менам пасйыд неыджыд, мый Архангельскӧй обласьтын поморъяс тшӧтш жӧ кулебакаӧн вот шуӧны. И кутшӧмкӧ войвывса быттьӧкӧ йитӧдыс, наверно, эм тайӧ кывъяс, мый миянӧдз локтіс тшӧтш. Да, кор йӧзыс олӧны орччӧн ёрта-ёрткӧд, найӧ пыр босьтӧны ёрта-ёртныслысь мыйкӧ и кывъяссӧ, и кутшӧмкӧ кӧлуй-паськӧм, и оласногсӧ, и да, сійӧ филологъяслӧн удж, лингвистъяслӧн тӧдмавны, кысянь мый муніс кодлы. Тэ гижан аслад контактын, листбокын, тэ гижин, мый кор кӧсйин гижны тайӧ статьясӧ, кутін корсьны мортӧс, коді эськӧ вермис петкӧдлыны мича роч пачын, кыдзи пӧжалӧ тайӧ кулебакасӧ. Да, и артмис, мый эн вермы аддзыны. Да, тані водзын, наверно, неуна висьтышта, кыдзи вообще ме «Регион» журналкӧд заводиті ёртасьны. Тайӧ миян, неуна вешйыштны кӧ ылӧджык, тайӧ миян Россияын эм сэтшӧм котыр, коді шусьӧ межэтническӧй журналистъяслӧн гильдия, гильдия межэтнической журналистики. Тайӧ нималана журналистъяс и телевидениеысь, газет-журналысь, кутшӧмкӧ интернет-порталъясысь, найӧ вӧчисны татшӧм котыр. И уна проект пӧртӧны вот миян и регионъясын тшӧтш. И ыджыд И том журналистъясӧс тшӧтш велӧдӧны. И том журналистъясӧс тшӧтш велӧдӧны, тайӧ шусьӧ межэтническӧй журналистлӧн школа. Школа межэтнической журналистики, сійӧ быд во бӧръя, наверно, сизим-кӧкъямыс восӧ тшӧтш мунӧ миян регионын, кымынкӧ 20, 30 вот регион пырӧдчӧны тайӧ уджтасас. И быдӧнлӧн, дерт, эм куратор. И вот тайӧ кураторыс миян регионын, тайӧ миян регионын, Коми Республикаын, Полина Романова, вот «Регион» журналлӧн главнӧй редакторыс. И кыдз ме вот локті «Йӧлӧга» уджавны, а кольӧм во вӧлі пырӧдчӧма сэтчӧ, тайӧ школаас миян Мария Игушева, «Йӧлӧгаса» главнӧй редактор, сійӧ висьталіс: «Ира, тэныд вот быть колӧ пырӧдчыны тайӧ уджтасас, сы вӧсна мый уна интереснӧй и встречаяс котыртӧны, и уна мый интереснӧй йылысь сёрнитӧны, тэн тайӧ ставсӧ колӧ тӧдны». Кольӧм во пырӧдчи ме тайӧ проектас. И артмӧ, вот заводитім уджавны Полина Петровнакӧд, коді веськӧдлӧ ӧні «Регион» журналӧн. И вот тасянь ми и кутім сыкӧд ёртасьны, и кольӧм во сійӧ матыстчӧ ме дорӧ и висьталӧ: Ира, вот колӧ миянлы материал черинянь йылысь, но торъя нин изьваса черинянь йылысь, кыдзи Изьваын сійӧс пӧжалӧны, вӧчӧны. И ме тадз думайта, но, мися, тайӧ, наверно, кокньыд. Менам сы вӧсна, мый и бабӧ пӧжасьӧ, тьӧтъяс пӧжасьӧны, и геройӧс, мися, аддза ӧдйӧ. И, но тані колӧ герой, коді торъя нин пӧжасьӧ пачын, русскӧй пачын, сы вӧсна мый рубрикаыс шусьӧ «Как раньше», то есть кыдзи важӧн тайӧ ставсӧ пӧжалісны и чӧскыдторъяс. Вообще тайӧ рубрикаыс сиӧма коми йӧзлӧн традиция кутшӧмкӧ ремеслояслы, да, коді абу кӧнкӧ, шуам, музейын либӧ этнопаркысь. Ловъя традицияяслы. Ловъя традицияяс, да, то есть, да, тэ кӧнкӧ и пыж, например, верман аддзывны кӧнкӧ музейын, вот важъя ногыс эм, но эмӧсь йӧз, кодъяс и ӧні таӧн олӧны, и тайӧс вӧчӧны абу мед кодлыкӧ петкӧдлыны, ошйысьны, а сы вӧсна мый быдлӧн и олӧмын налы сійӧ колӧ. И вот тайӧ «Как раньше» рубрикаын тшӧтш и петалӧны не сӧмын вот ремесло, но и кутшӧмкӧ сёян аслыспӧлӧс традиционнӧй, тайӧ вот ляз, паренча йылысь сійӧс лӧсьӧдіс, тоже материалъяс журналистъяс вӧчлісны. А вот меным сюри черинянь. И, мися, геройыс менам сюрас ӧдйӧ. Но ме понимайта, мый менам став тӧдсаясыс пӧжасьӧны нин электрическӧй пачын, духовкаын. И, мися, мый вӧчны. Сэсся ме сеті аслам батьлы задание. Мися, аддзы меным вот мортӧс, коді пӧжасьӧ пачын. Думайтӧма, геройсӧ абу жӧ дзик пыр аддзӧма, шыӧдчӧма аслас уджъёрт дорӧ, коді Гам грездын олӧ. И вот уже уджъёртыс корсьӧма ас гӧгӧрсьыс, аслас сиктысь вот мортӧс, Светлана Егоровнаӧс, менчым вот героиняыс сюрис. И кольӧм во как раз вӧлі выль вося шойччан лунъяс, кӧдзыд, мыйкӧ, ог тӧд, 5 январь ли мый ли, ми батькӧд машинаӧн мунам черинянь пӧжавны Гамӧ. И вот тӧдмасим Светлана Егоровнакӧд, локті кык телефонӧн, ӧтикас включиті диктофон, мӧдсӧ ставсӧ фотографируйті, снимайті, и артмис татшӧм материал. А став семьятӧ, кыдз шуасны, привлекайта, да. Кор кутшӧмкӧ отсӧг колӧ, да, пыр верма мыйкӧ шыӧдчывны, юавны, мыйкӧ подскажитасны ли. Эм татшӧмыс. Да, зэв интересно, да, эм татшӧм теория, да, шести рукопожатий, да, шуӧны, кор ми асланым соцсетьын гижам, о, мен колӧ татшӧм. Да, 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 и кодкӧ быть да шыӧдчас. И вообще Светлана Егоровна тоже тайӧ, наверно, кор геройястӧ быттьӧ ачыд радейтан, сы вӧсна мый сійӧ и миянӧс зэв шоныда паныдаліс, ставыс нин сылӧн вӧлі дась, пызан сайӧ пуксьӧдіс, мыйкӧ чӧскыдторъясӧн вердіс, мунӧм водзын вообще вӧзйис ачыс кутшӧмкӧ вот тайӧ соленьеяс кыскаліс миянлы сьӧрысь сетны. Ми тайӧ аньыскӧд со неважӧн, сэні час кымын сайын тӧдмасим, а сійӧ нин корӧ: ті гожӧмнас нӧшта волӧ, миян жӧ тані сэтшӧм гажа, керканым ыджыд, местаыс уна, волӧ миян дорӧ, прӧстӧ шойччыны. Сэсся эг, вот гожӧмнас эз артмы. Бара локтас гожӧм. Бара локтас гожӧм, ог тӧд, кыдз висьтавсьӧ, в силе кӧ на тайӧ корӧмыс, гашкӧ, и коркӧ аддзысьлам. Ира, миян эмӧсь, миян гижӧны, да, Александр Чувьюров гижӧ: кул, кала, войвыв финн кывъясын чери. Тані сэтшӧм муніс нин, заводитчис, да, лингвистическӧй, да, туялӧм кулебака кывлы. Да. Мария Игошева юасьӧ: Ира, рочӧн али комиӧн тэныд кокньыдджык гижны? Вот тайӧ зэв да аслыспӧлӧс юалӧм, сы вӧсна мый кор ме сӧмын на локті Коми йӧзӧдчан керкаӧ уджавны, сэні, но и Коми муын, Йӧлӧгаын тшӧтш сы каднас уджалі. И вӧлі комиӧн зэв сьӧкыд гижны, сы вӧсна мый ме гӧгӧрвоа, менам юрын кӧть быттьӧ ачым, но коми морт, шуам, гортын бать-мамкӧд, ёртъяскӧд комиӧн сёрнитам, но быттьӧкӧ гижа роч конструкцияясӧн, и тайӧ роч конструкцияясӧ кыдзкӧ вуджӧдан юрад. Сэсся велӧдісны, но редактируйтісны менӧ верстьӧджык уджъёртъяс, мыйкӧ отсалісны. И сэсся быттьӧкӧ коми ногӧн велалі гижны, но роч гижӧдъяс менам вот тайӧ кадӧ олӧмын дзик эз лоны. То есть сӧмын комиӧн гижа, сы вӧсна мый да, тэ лун-быд мыйкӧ гижан-вӧчан, и рытын нин коркӧ аслыд рочӧн гижасьны быттьӧ и кадыд нин абу, да и дыш нӧшта мыйкӧ думайтны. Вот, и кутшӧмкӧ кадӧ ме гӧгӧрвои, мый рочӧн быттьӧкӧ дзик гижнысӧ оз артмы нин, быттьӧ вот кыдзи вӧлі важся киноын «Элочка-людоедочка», тан быттьӧкӧ и кывкуд тайӧ запасыс ичӧт лои, и быттьӧ, да, и быттьӧ мыйкӧ оз артмы, и сэсся вот тайӧ межэтническӧй журналистъяслӧн школаын, а сэтӧн ми кызвын уджсӧ гижим рочӧн, да. И тайӧ быттьӧкӧ сэтшӧм ышӧдіс ли мый ли, быттьӧ выль ног кыдзкӧ видзӧдлі та вылӧ, и мунісны сэн, дерт жӧ, тайӧ уджтасыслысь, журналистъяслысь уджъяссӧ йӧзӧдӧны федеральнӧй сайт вылын, коді шусьӧ «Национальный акцент». И тані вот тайӧс, но тоже видзӧдан, мый тэнад всё федеральнӧй тшупӧдӧ мунӧ тэнад уджыд, и кыдзкӧ быттьӧ кывкутанаджыка та дорӧ матыстчан, и быттьӧ рочӧн кутіс артмыныджык гижны, и вот регионын тшӧтш рочасьышта. Сідз висьтавны. Но кутшӧмкӧ кад коластъяс, то есть вӧлі кад, сідз кывкӧртыштны кӧ менсьым тайӧ кузь висьталӧмӧс, кутшӧмкӧ кадӧ вӧлі гижны кокниджык рочӧн, кутшӧмкӧ кадӧ комиӧн, ӧні эска, мый тайӧ балансыс менам сюрис. И сійӧн, и сійӧн. И сійӧн, и сійӧн, мый артмӧ, да. Сы вӧсна мый тайӧ кыдз сёрнитны, кор мортыс сёрнитӧ кык кыв вылын, вуджнысӧ ӧтисяньыс мӧд вылас. Вот билингвалы, да, сійӧ йӧзлы, кодъяс ичӧтсянь, кыдзи ми, сёрнитам, он мукӧддыръя думайтчы, а менам овлӧ сэтшӧмыс, ме роч мортлы верма мыйкӧ комиӧн шуны. Менам сэтшӧмыс. Да, да, он замечайт, кор тэ вуджан ӧти кывсяньыс мӧд вылас. Да. Да, и мукӧддыръя думайтчан, ме комиӧн сылы висьтала либӧ рочӧн. Да, и сёрнитігӧн, вот кор эмӧсь йӧз, кодъяс сералӧны, да, комиӧс лёка рочӧн сёрнитӧ ли мый, тайӧ колӧ гӧгӧрвоны, мый кывйыслӧн конструкцияыс, кывйыслӧн сёрни кузяс артмӧмыс дзик торъялӧ. Да. Да? Роч кыв босьтам и коми, тайӧ дзик торъя языковӧй группаяс, и сы вӧсна и сёрни ногыс артмӧ дзик. Да, менам вот сёрни боксянь менам на тшӧтш мытшӧдъяс овлӧны ударениеӧн, кӧть и менам дипломын роч да коми филология, но всё равно сорласян, сы вӧсна мый миян кокнин, да, комиын фиксируйтӧм ударениеыс медводдза слог вылын. А рочын колӧ думыштлыны, и овлӧ, мыйкӧ верман сорасьны. Но тайӧ нӧшта торъялӧ сійӧ, мый роч кывъяс ударениеыс миян сійӧ силовӧй, да? Тані ёна ми сійӧ звуксӧ, шысӧ, код вылӧ усьӧ ударение, сійӧс ми зэв ёна шуам, торйӧдам ёна. А комияс быттьӧкӧ ударениеыс абу, тэ сёрнитан ӧтнога, и сы вӧсна кор менсьым роч йӧз юасьӧны кутшӧмкӧ коми кыв и юасьӧны, кытчӧ колӧ пуктыны тані ударениесӧ, ме висьтала, тадзи. Ме эг гӧгӧрво, кӧні сэні ударениеыс. Ме шуа, но абу ударениеыс. Ме шуа, кыдз ме шуа, кор ударениеыс абу. Да. И тайӧ зэв интереснӧ. Тайӧ тэнад юр вемыд, мозгыд кыдзкӧ уджалӧ, и тайӧ бӧрйӧ. Збыль вылас тайӧ эм жӧ сэтшӧм, да, нырвизь наукаын, нейролингвистика, нӧшта мыйкӧ, найӧ буретш туялӧны мозгыс кыдзи уджалӧ, кор кывсӧ бӧрйӧ да мый. Да, тадзи ми вуджим мӧд тема вылӧ, кежим асланым тема йылысь. Збыль вылас артмӧ, тэ ӧні гижан и рочӧн, и комиӧн. Да, и рочӧн, и комиӧн. Ӧтмоз. Но унджык жӧ комиӧн артмӧ. Комиӧн унджык, да, тайӧ менам шӧр удж, сы вӧсна мый. Но окота эськӧ думайтны, мый ӧтмоз бура. Но тайӧ донъявны уже и верстьӧджык уджъёртъяслы, кодъяс, но, гӧгӧрвоана, бурджык тайӧ нырвизяс ставсӧ тӧдӧны, но и лыддьысьяслы тшӧтш, кодъяс вермасны орччӧдны, донъявны, висьтавны. А тані содта нӧшта «СМИротворец» конкурсӧ ми быд во шыӧдчам и миян «Йӧлӧга» редакциякӧд тшӧтш, ми ыстам ассьыным уджъяс. И тайӧ тоже чайта ыджыд вермӧм, мый быд во ми пырам сідз шусяна шорт-лист. Тайӧ конкурсас ыстӧны став Россия пасьталаысь, некымын сюрс удж овлӧ. Да. Сідз бӧрйӧны бурджыкъяссӧ. Да, и сэтысь бӧрйӧны бурджыкъяссӧ, ме ог тӧд, 50 кымын, наверно, вот тайӧ став сюрсъясысь, вот некымын, вот 50, вот некымын дас удж. И ми пыр пырам на лыдӧ. Но вот коми журналистъяслы та дорӧ, наверно, пырӧдчыны, ог тӧд, сьӧкыдджык ли абуджык, мый ми жӧ йӧзӧдчам коми кыв вылын, а конкурсыс мунӧ рочӧн. И тэ аслад гижӧдъясыдлы нӧшта подстрочнӧя тэ сійӧс вуджӧдны тэн колӧ. И вот, а сідзи тайӧ, кыдз шуасны, не то. А тайӧ, да, гашкӧ, онджык мыйкӧ сідз передать, всё равно вот кутшӧмкӧ кывйыслысь колорит ли аслыспӧлӧслунсӧ всё равно он сідз вуджӧд. А миян ӧні лоӧ зэв дженьыд реклама, но то кӧсъя шуны, Ирина Дульцева миян гижӧма комментарий. Кульбук эм на. Тайӧ кулебака кыв дорӧ, буракӧ. Ме ог тӧд, мый тайӧ татшӧмыс. Кулебака. Кульбук. Ме чайта, гашкӧ, кутшӧмкӧ диалект, коми диалектӧн, наверно, юксьӧны. Да, Ирина, гижӧй миянлы, мый тайӧ сэтшӧм кульбукыс. Да, тайӧ вермас лоны коми-пермяцкӧй кылын, гашкӧ. Миян тані кутшӧмкӧ лингвистъяслӧн кружок артмӧ. Да. Но паныдасям минут мысти, кольччӧй миянкӧд, ӧні лоӧ зэв дженьыд реклама. Ми бара веськыд эфирынӧсь, казьтышта, сёрнита журналист Ирина Терентьевакӧд. Ирина уджалӧ «Йӧлӧга» журналын, нӧшта на йӧзӧдчӧ роч журналъясын, регионын, и неважӧн Ирина вермис «Регион» журналкӧд, «Регион» журналса журналистъяскӧд ӧтвылысь, да, «СМИротворец» конкурсын ті босьтінныд Полина Петровна Романовакӧд тшӧтш, да, коймӧд места. Тайӧ, но, шыӧдчим ми циклӧн, и тайӧ циклас пырис вот куим удж. Полина Петровналӧн кык материал, тайӧ «Коми акань» да «Джодждӧра», тайӧ дорожки, половикъяс йылысь. И вот менам «Черинянь да кулебака». Чӧскыд статья. Сы вӧсна ми тэнӧ шмонитім. Ирина локтас ми дорӧ кулебакаӧн или оз? Но вот, колӧ Гамӧ ветлыны пӧжасьнысӧ. Да, Светлана Егоровна, Светлана Егоровна дорӧ. Миян пызан вылын, да, «Регион» журнал кындзи эм «Йӧлӧга», кӧні тэ уджалан. «Йӧлӧга» бӧръя кадсӧ, бӧръя вот тайӧ вояснас зэв ёна вежсис. Тіян ӧні, буракӧ, унджык материалыс тайӧ журналас, тайӧ оригинальнӧй материал, оригинальнӧй статьяяс. Ті ёнджыка кутінныд гижны татчӧс, местнӧй йӧз йылысь, коми йӧз йылысь, сы вӧсна мый ме гӧгӧрвоа, мый, шуам, ӧткодявны кӧ телевидение, да, телевизионнӧй СМИ да печатнӧй СМИ, сійӧ жӧ коми передачаяссӧ, ми вермам шӧр геройнас босьтны сӧмын коми мортӧс, ми татчӧс студияас вермам корны сӧмын коми мортӧс, сы вӧсна мый ми сёрнитам комиӧн. Журналын позянлуныс та боксянь ёна паськыдджык, да, ті верманныд любӧй кывъя мортӧс босьтны, вӧчны сыкӧд интервью, вуджӧдны комиӧн, и сійӧ тіян кутас журнал листбокъяссянь сёрнитны лыддьысьыськӧд комиӧн. Сьӧкыд аддзыны геройсӧ, медым асланыд журналын печатайтны? Но, Алён, тӧдан, овлӧ вообще бара жӧ та боксянь разнӧя овлӧ. Миян быд журнал тайӧ кутшӧмкӧ темалы сиӧма, ми бӧръям торъя тема, тайӧ и войвыв, и спорт, и музыка, еджыд рӧм весиг тӧ вӧлі, быдсяма-быдсямаыс. И овлӧ тадзи планёрка вылын ми пукалам, и тайӧ, но, кыдз ӧтувъя мозговой штурм, да, шусьӧ. Тадзи ӧти кодкӧ мыйкӧ вӧзйӧ тема ли геройӧс, мӧд вӧзйӧ, и тадз быттьӧ ӧдйӧ-ӧдйӧ и артмӧ миянлӧн вот тайӧ сеткаыс журналыслӧн тырӧ, и вот планируйтчам, и сэсся та план серти нин уджалам. А овлӧ быттьӧ пуксян, и сэтшӧм быттьӧ, но, кыдз висьталӧны, ступор, вот. Кодӧс эськӧ позьӧ, вайӧ думайтам. И думайтам, сэсся аддзам жӧ тоже геройясӧс, интереснӧйясӧс, кодъяс олӧны либӧ овлісны миян республикаын, кодлы эм мый висьтавны лыддьысьяслы, мый петкӧдлыны. И чайта, журнал артмӧ интереснӧйӧс, сы вӧсна мый миян редакция став сьӧлӧмсӧ сэтчӧ пуктӧ. Сьӧлӧмсӧ и кадсӧ. Да. А кор тэ звӧнитан либӧ гижан сэні, гашкӧ, мортлы, роч мортлы, шуам, да, коді комисӧ оз тӧд, оз гӧгӧрво, и тэ сылы гижан, да, ме кӧсъя ті вывсьыныд сэні гижны, гашкӧ, кутшӧмкӧ репортаж либӧ статья комиӧн. Мый сійӧ шуӧ? Ме комисӧ ог тӧд, ог кӧсйы. Нӧшта мый? Овлӧ сідз, да, овлӧ сідз, висьталасны: ой, коми журналӧ, но ме жӧ комисӧ ог тӧд. Меша, ну, мый ті миысьмӧ сэтчӧ гижанныд? Тані нинӧм лёкыс абу, меша, ми вуджӧдам, и сэсся тоже и медлӧн йӧз, мортыс тӧдіс, мый йылысь гижӧма, ми сылы, дерт жӧ, и вуджӧдыштам, мый вообще ми гижим, мый артмис. Медлӧн эз шӧйӧвош, мый, гашкӧ, мыйкӧ ме йылысь ті мыйкӧ пӧръялінныд, ме татшӧмсӧ эг висьтавлы тіянлы. Вот, но эз вӧвлы сэтшӧмыс, мый, шуам, мортыс откажитас либӧ висьталас: ой, комиӧн ог сёрниты, интервью, шуам, тіянлы ог кут сетны. Татшӧмыс некор эз овлы, пыр ставыслы зэв интереснӧ тайӧ. Сэсся ветлӧны, ошйысьӧны журналӧн, и быттьӧкӧ и миянлы тайӧ сӧвмӧм боксянь тшӧтш жӧ бур, миян йылысь унджыкӧн тӧдмалӧны. Сэн овлӧ и, но, мыйкӧ комментарий гижӧны: ой, наверно, эськӧ зэв интереснӧ, но ме нинӧм ог гӧгӧрво. Сэсся сэні вот миян герой тоже мыйкӧ гижӧ: но ме бӧрвы тэныд вуджӧда, петкӧдла, мый сэні ме йылысь гижӧмаӧсь. А овлӧ сэтшӧмыс, мый мортыс ачыс вӧзйӧ: вот ме йывсьым гижӧй? Но тані ме бара жӧ ас серти верма висьтавны, сы вӧсна мый вот сэтшӧм миян геройяс, тані оз, гашкӧ, кыдзкӧ тӧдан, оз наглӧй али мый ли вӧзйысьны, вот, ме йылысь гижӧй и ставыс. А тані вермӧны вӧзйыны скорее кутшӧмкӧ ассьыныс материал. Вот миян, например, рубрикаяс, кодъяс нуӧдӧны миян, и историческӧй, и пусян-пӧжасян рубрикаяс эмӧсь постояннӧй. Вот миян внештатникъяс вермӧны кутшӧмкӧ тема ли мыйкӧ гижӧд ассьыныс бӧрйыны. Но вот ме дорӧ некор на эз волыны да висьтавны, вот, ну-ка, ме йылысь гижӧй, кӧсъя вот журналӧ веськавны. А ме ӧні восьті и аддза, мый тані куим ов, куим ним, куим морт вӧчӧ журналсӧ. Но да, и тшӧтш жӧ миян, кыдз нин висьталі, и внештатникъяс миян ыстӧны ассьыныс материал. Ассьыныс статьяяс ыстӧны, да, и печатайтӧны. Да. И таысь ті налы мынтанныд гонорар. Да, гонорар мынтыштам. Йӧз, коді кӧсйӧ гижны? Да, гижны. Позьӧ шыӧдчыны, да, миян дорӧ, мыйкӧ ыстыны, петкӧдлыны вообще, мыйджык ті гижанныд, мыйджык тіян кажитчӧ. Сідзжӧ миян и овлӧ, мичмӧдам кутшӧмкӧ материалъяс, статьяяс, мичмӧдам иллюстраторъяслӧн серпасъясӧн, торъя жӧ нин миян журналъяс, шуам, «Чушканзі» да «Би кинь», найӧ нин вообще зэв активнӧя ёртасьӧны иллюстраторъяскӧд и пыр корсям выль нимъяс, выль талантъяс. А видзӧда, тайӧ журналыс тіян искусстволы сиӧма? Да, серпасъяслы. Серпасъяс, серпасасьысьяс. А тайӧс вот журналсӧ, кодӧс киын кутан, тайӧ миян тоже, кыдз ме висьтала, экспериментальнӧй номер, ми тайӧ сиим А шыпаслы. А шыпас, и тані ми... А шыпасыс мый? А шыпас, буква А, да. Да, да, да. И тайӧ миян кутшӧмкӧ материалъяс, вот мый миян заводитчӧны, шуам, А-сянь. Тані Антон Куратов, коді артист, гижлім аметист из йылысь, ачпас бара жӧ. Аниматор. Аниматор. Сэсся мыйкӧ асыввывса миянлӧн героиня вӧлі. Кутшӧм шыпасӧд нин локтінныд? Сӧмын А на вӧлі эксперимент, сы вӧсна мый быд тӧлысь кӧ. Тані весь гижӧма, да? А, да, А. И сы вӧсна мый быд шыпаслы кӧ сины, тайӧ миян кымын, куим во ковмас, да, сӧмын алфавитлы журналсӧ посвятитны. Ми тӧлысьнас ӧтчыдысь петам. И тайӧ дыркодь лоӧ сійӧн, но видзӧдлам, гашкӧ, коркӧ кад кутшӧмкӧ и мӧд шыпаслӧн локтас. Но тайӧ гӧгӧрвоан, мый тэнад лоӧ вӧчӧма, кыдзи нӧ шуӧны, контент-план куим во кежлӧ. Да, Ирина Дульцева миян, буракӧ, вочакыв, абу вочакыв, медым ті вочакыв, мый сійӧ кульбок. Кутшӧм материалъяс лоӧны выигрышнӧйӧсь конкурсъяс вылын? Конкурсъяс вылын, вот тайӧ на, шуам, кутшӧм конкурс? Да, тайӧ ёна колӧ видзӧдны вообще конкурс, сы вӧсна мый быд конкурслӧн, конечно же, эм положение, сэні ставыс гӧгӧрвоӧдӧма. Шуам, овлӧны кутшӧмкӧ и бӧръяыс просто син улӧ, вот мый веськавліс, мыйкӧ цифровизация йылысь конкурс вӧлі, мый эмӧсь кӧ гижӧдъяс, ысталӧй. С «Миротворец» тані вот торъя нин петкӧдлӧны межнациональнӧй йитӧдъяс йылысь, то есть ми сёрнитам. Ичӧт войтыръяс, ичӧт, традиция, не сӧмын ичӧт, да, вообще войтыръяс йылысь, регионъяс йылысь, сы вӧсна мый аслыспӧлӧслуныс зэв уна, тайӧ миян страна зэв ыджыд, и ме чайта, быд войтырлы эм мый ас йылысь висьтавны, мый петкӧдлыны. И торъя нин с «Миротворец» тайӧ, да, межнациональнӧй торъя кӧ нин отношенияяслы, вот, и тайӧ циклын, вот как раньше циклын артмӧ регионкӧд, вот ми петкӧдлім коми войтырыслысь колоритсӧ. Тайӧ аслыспӧлӧслунсӧ. А журнал «Йӧлӧга» тіян, неважӧн, буракӧ, волшебное слово, эм сэтшӧм, челядьлы да том йӧзлы СМИ-яс костын Россияса конкурс. Да. И ті сэні лоинныд медбурӧн. Ми лоим медбурӧн, вӧлі тоже торъя номинация, и вот тайӧ номинацияын ми вермим. Тані кӧ, шуам, с «Миротворецын» донъялӧны торъя уджъяс, кутшӧмкӧ материал, статья, «Волшебное словоын» видзӧдӧны ставнас журналсӧ, тэ вот бӧръян журнал, и сійӧс кыдз, но, рочӧн шуны кӧ, опишитан, вот став материалыд, мый тэнад выйым, мыйкӧ дженьыдика висьталан, сэсся экспертъяс, дерт, сійӧс ставсӧ донъяласны, кыдз орччӧдасны, вот, тэнад описаниекӧд сэсся видзӧдасны снимокъяс, вот оформление, дизайн боксянь тайӧс, и кывкӧрталасны, мый медбур, коді медмича. И кольӧм во ми тшӧтш, «Йӧлӧга» тшӧтш жӧ босьтліс «Волшебное словоын», тайӧ тоже номинацияын вермылім. Тайӧ збыль ыджыд конкурс, сійӧ мунӧ Россияса Министерство цифрового развития отсӧгӧн. Но вылі тшупӧдын федеральнӧй тшӧтш конкурс. Кольӧм во вермылім, таво бара артмис тайӧ планкасӧ, кыдз висьтавны, кутны. И эскам мӧд во кежлӧ тоже, да. Водзӧ ставыс сідз жӧ лоӧ. Да, аттьӧ, Ирина, мый аддзин кад, локтін миян студияӧ. Миян эм минута, буракӧ. Тіян гижӧдчан кадыс, журнал вылӧ гижӧдчан кадыс помасис нин али эз на? Эз на, ме сэтшӧм не... Эм некымын секунд, ставсӧ. Да, неыджыд анонс. Кора став видзӧдысьсӧ вообще гижӧдчыны «Йӧлӧга» журнал вылӧ. Ми зэв класснӧйӧсь, мичаӧсь, вообще Россияын медбурӧсь, и тайӧ абу сӧмын миянлӧн, да, видзӧдлас, тайӧ сідзи и федеральнӧй экспертъяс тшӧтш висьталӧны. Гижӧдчыны журнал вылӧ позьӧ декабрь 20-ӧд лунӧдз, медым январся петасъясыс тіян гортӧдз тшӧтш жӧ локтасны. Шуам, ті кӧ нин гижӧдчанныд декабрь 21-ӧд лунӧдз, уже гортӧ локтас сӧмын нин февралься петас. И тайӧ ӧні миян олӧмыс лои зэв кокни, тайӧ Россияса пошталӧн онлайн-сервис пыр ставсӧ позьӧ вӧчны, весиг керкаысь не петавлыны. И ӧні жӧ ми нуӧдам конкурс, миян вот, кодъяс гижӧдчисны миян вылӧ, ми корам ыстыны миян квитанция, тайӧ, гашкӧ, ті гижӧдчанныд сӧмын ӧти тӧлысь кежлӧ, и тайӧ миян тшӧтш мунӧ в зачёт, и ми регыд кутам разыгрывайтны футболка миян логотипӧн, миян стикерӧн. Ті тшӧтш пасьтӧдны кутанныд? Тшӧтш пасьтӧдам, оз сӧмын «Юрган» пасьтӧд. Да. Кутшӧм коми СМИ-ыс, да, пасьтӧдны кутас коми йӧзыс. Аттьӧ, Ирина, миян кадыс помасис, ме сиа водзӧ тіянлы бура уджавны, ну и вермыны водзӧ конкурсъясын, и медым лыддьысь лыдыс сӧмын содіс. Ыджыд аттьӧ корӧмысь, пыр, нимкодьпырысь тіян дорӧ локта, и водзӧ вылӧ тшӧтш жӧ корӧй. Ну а телевизор видзӧдысьяслы казьтышта, ми сёрнитім «Йӧлӧга» журналын уджалысь Ирина Терентьевакӧд. Став бурсӧ, бура коллявны да шойччан лунъяс. Видзӧдысьяс.